Nyoe kali-kali ukeue Teungku Ba laén lom, linto-linto laén Teungku. Ha, Teungku Ba laén, nyoe hana linto, dara-dara barô pih jeuet. Atau seubalik jih, di kamoe pih akan meucuba meujalin silaturahim, meunyoe na linto-linto bak kamoe akan kamoe jak intat keudéh bak Teungku. Masalah hana nyang muda-muda, adak nyang tuha, bèk na masalah Teungku. Hana nyang gadih-gadih, adak janda-janda, bèk na masalah Teungku. Masalah jeulamé nyang jeuet nam pakak bucu taho. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Segala puji dan syukur sama-sama geutanyoe peuseurahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat salam kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau sekalian. Takzim, keikraman dan kemuliaan yang pertama sekali kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Teungku Imum Chik, tuha peuet, tuha pakat, tokoh-tokoh adat nyang na di Gampông Paloh, Kecamatan Tanah Pasir, nyang alhamdulillah, bak uroe nyoe ka trok bak teumpat kamoe, sebagaimana nyang Teungku peugah bunoe adalah untuk memenuhi janji-janji yang pernah tasepakati. Alhamdulillah, yang pertama sekali, kamoe di Gampông Kuta Blang atas nama ureueng tuha gampông dan keluarga, memohon maaf yang sebesar-besarnya kepada Teungku. Mungkin di saat kedatangan Teungku bunoe, na tingkah laku gerak-gerik di dalam hal penyambutan, juga menyangkut dengan tempat yang agak sempit lagèe nyoe rupa. Nyoe ateueh kekurangan-kekurangan nyan nyoe kamoe meulakèe bri that-that maaf. Lalu selanjut jih, na Teungku peugah bunoe ka troh teuka Teungku bunoe gampông nyoe, yaitu untuk Teungku jak intat sidroe linto barô nyang walaupun menurut Teungku linto barô nyan merupakan sidroe aneuk muda nyang mantong kekurangan, tapi bak kamoe rasa Teungku Allah selalu menciptakan kekurangan-kekurangan nyan tentu ada kelebihan-kelebihan. Inna ma'al usri yusra selalu geutanyoe deungoe. Insya Allah meunyoe na kekurangan akan sama-sama taperbaiki. Meunyoe na kelebihan-kelebihan, insya Allah akan kamoe manfaatkan untuk kemaslahatan di kampung. Juga Teungku peugah bunoe selaku aneuk woe bak ureueng chik na geutijik meusikilo saka, na oleh-oleh buah tangan nyang ka Teungku ba, walaupun menurut Teungku nyan serba sangat-sangat ubit, tetapi ibarat kata pepatah, meunyoe ie saboh bungkreueng bak aneuk udeueng sang ka laôt raya. Meunyoe tanoh saboh cak bak aneuk cicak sang nyan ka seulawah dara, Teungku. Jadi terhadap bawaan Teungku nyan, di kamoe hana meulakalon daripada peue nyang isi, namun tentunya keikhlasanlah yang kamoe nilai dan tentu akan dibalas oleh Allah sesuai dengan keikhlasan Teungku. Alhamdulillah, oleh Ahlul Bait nyoe mungkin na geusediakan ala kadar makanan nyang ka na dikeue geutanyoe, mungkin sebagian anggota rombongan ka lheueh geucicipi. Nyoe teuntèe di dalam hidangan-hidangan nyan na phét, dabeue, meuhong dan masin. Nyoe pih kon lah buet kamoe sengaja, melainkan nyoe keuh kekurangan kamoe. Meunyoe na kekurangan-kekurangan daripada segi makanan, mohon kiranya untuk Teungku peusom ban bèk Teungku cerita-cerita bak ureueng laén. Dan alhamdulillah, setelah acara enteuk kiranya kamoe sangat berbahagia. Ada kalanya Teungku trép neutem meuduek-duek meutrép-trép dan peugah-peugah haba lom ngon kamoe di sinoe. Di kamoe pih sangat berbahagia dan senang até. Namun ada kalanya kadang-kadang na kegiatan-kegiatan Teungku, apabila ka seuleusoe acara enteuk yang menyebabkan Teungku harus kembali ke tempat tujuan, nyoe pih kamoe hana pat meuteun Teungku. Doa bak kamoe, seulamat bak Teungku jak, semoga beuseulamat pulang kembali bersama dengan keluarga. Dan silaturahim nyang ka tabangun antara Tanoh Pasir dan Kecamatan Banda Sakti, Aceh Utara dan Kota Lhokseumawe bak uroe nyoe Teungku. Nyoe bèk Teungku putéh sampéng uroe nyoe Teungku. Ha, meunyoe uroe nyoe ka lheueh Teungku jak intat linto keunoe, nyoe kali-kali ukeue Teungku ba laén lom, linto-linto laén Teungku. Ha, Teungku ba laén nyoe hana linto, dara-dara barô pih jeuet. Atau seubalik jih, di kamoe pih akan meucuba meujalin silaturahim, meunyoe na linto-linto bak kamoe akan kamoe jak intat keudéh bak Teungku. Masalah hana nyang muda-muda, adak nyang tuha, bèk na masalah Teungku. Hana nyang gadih-gadih, adak janda-janda, bèk na masalah Teungku. Masalah jeulamé nyang jeuet nam pakak bucu taho. Sehingga yang penting silaturahim antara dua boh gampông terjalin lebih erat. Tanoh Pasir dan Kecamatan Banda Sakti nyoe menjadi erat bagaikan sebuah ikatan keluarga. Dan alhamdulillah nyoe mungkin peureulèe tapeuturi beutôi. Kadang-kadang bapak lé tameurumpok bak jak péh-péh parang di Tanoh Pasir singoh. Lagèe jak-jak ureueng nyoe, ya, peugah zikir-zikir lé keudéh Teungku. Dan bah keubeutulan kadang-kadang roh geujak bak teumpat Teungku, neupeumurah bacut keu sikit atau barang nyang Teungku. Nyoe di sampéng lôn tuan nyoe, nyoe keutua dua pun. Ha, nyoe meunyoe hana teken gobnyan dalam segala sesuatu nyoe meusapeue nyoe teupeu. Tapi alhamdulillah, berkat keukompakan selalu dalam sinergi bekerja, nyoe kamoe ngon dua peuet alhamdulillah sampai uroe nyoe geubri lé Allah mantong dalam keadaan kompak dan bahagia. Nyoe sampéng nyoe si Teungku Imum. Nyang urusan keagamaan, meukawen, tahlil, samadiyah dan segala macam nyan cit gobnyan urôh Teungku. Nyoe di sampéng nyoe, nyoe anggota dua peuet. Nyoe kheueh nyang membantu kinerja dua peuet cit. Nyoe tokoh masyarakat kamoe, jamaah masjid. Hai, gobnyan pih sering that geubantu kegiatan-kegiatan kemasyarakatan. Di sampéng nyan merupakan sekretaris dua peuet Teungku. Ha, lheueh geuatur lé dua peuet mandum urusan peugöt konsep gobnyan mandum, baru kirém keu kamoe teken, baru jeuet tapeubuet di gampông. Alhamdulillah ka berjalan selama nyoe masih sangat baik hubungan antara seluruh aparatur nyang na di gampông nyoe. Karena nyoe kheueh nyang geuinginkan lé Rasulullah, nyoe kheueh nyang geuinginkan lé Allah, bahwa kekompakan, kebersamaan, mudah-mudahan lagèe nyoe tameusapat, lagèe nyoe tameujroh-jroh, beugeupeujroh lé Allah beusapat, berkumpul kembali di dalam syurga-Nya nanti, Teungku. Ha, sementara lôn tuan nyoe hanya ureueng peugah-peugah haba, Teungku, juru bicara, Teungku. Ha, jadi tukang-tukang peuturi-peuturi ureueng nyoe lagèe, Teungku. Ha, jadi rasa nyoe mantong nyang dapat kamoe sampaikan, leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.